Yaşamak, gitmek demek onun için. Yeryüzü iki deniz arasında bir nokta demek. İki şehir arasında bir istasyon. Bu dünyadan bir tomru sürer geçmiş. Öyküleriyle Türk edebiyatına yön vermiş. Bir kadın ki açık denizlere yelken açmaktan hiç korkmamış. Bir kadın ki hayatı ciddiye almadan özgürce yaşamış. Bir kadın ki analığın en büyük korkusunu tatmış. Evlat acısına batmış. Bir kadın ki uzun yılların emeği eserlerini bir yangında kurban vermiş. Bir kadın ki kalemiyle sayısız hayat anlatmış. Bir kadın ki onu en büyük şairler dizelerinde anlatmış. Senin için alışılmış şeyler söylemem sana yaraşmaz. Kış gecesi amcamızdır. Bahar yakından kardeşimiz. Alır başımı Erzincan'a giderim seni düşünmek için. Dörtlükleri bozarım. Çünkü dağlar ne güne duruyor. Kıyılar ve eskimeyen her şey seni anlatmak için. Bir bozuk saattir yüreğim. Hep sende durur. Ne var ki ıslanır gider coşkunluğum durmadan. Durmadan. Dağ biraz daha benden, deniz her zaman senden. Hiçbir dileğimiz yok şimdilik tarihten, coğrafyadan. Kimselere benzemesin isterim seni övdüğüm, seni övdüğüm zaman. Güzel bir çingene yalnız başına dolaşmalı kırlarda, seni övdüğüm zaman. Böyle anlarda hep olur. Yerinde kullanılan bir sözcük, rastgele yükselen bir şarkı. Nasıl kavratır yaşamayı? Ne diyor radyodaki ses? Ti amo ti. Ne demek olabilir ti amo ti? Seni seviyorum. Seni gibi bir şey. Hiç usanmadan, hep yineleyerek. Dil bilmesek bile anlıyoruz. Çünkü Akdeniz'in ortak dili bu. Diz boyu papatyalar anlamına da gelebilir. Daha yığınla çocuk var doğrulacak. Yığınla çocuk bezi, don, erkek çorabı var yıkanacak. Seni seviyorum. Hadi hoşça kal. Bir gün o kıyı kahvesinde yanına çöküp dostça iki kadeh içebilme isteğim baskın geliyor anlamına da. Velhasıl bu dünyadan bir tomru sürer geçmiş. Öyküleriyle Türk edebiyatına yön vermiş. Baskı altındaki insanları anlatmış. Aşkı da, acıyı da cesurca yaşamış. Ve tüm tutkulu edipler gibi o da yüreklere dokunmuş.